Le renard ayant la queue coupée, fable 5 des fables de La Fontaine, livre 5e, enregistré pour LibriVox.org par Claude Kovofarki. Un vieux renard, mais des plus fins, grand croqueur de poulet, grand preneur de lapin, sentant son renard d'une lieue, fut enfin au piège attrapé. Par grand hasard en étant échappé, non pas franc, car pour gage il y laissa sa queue, s'étant, dis-je, sauvé sans queue, et tout honteux, pour avoir des pareils, comme il est toi habile, un jour que les renards tenoient conseil entre eux, « Que faisons-nous, dit-il, de ce poids inutile, et qui va balayant tous les sentiers fangeux? Que nous sert cette queue? Il faut qu'on se la coupe. Si l'on me croit, chacun s'y résoudra. Votre avis est fort bon, dit quelqu'un de la troupe. Mais tournez-vous de grâce et l'on vous répondra. À ces mots, il se fit une telle huée que le pauvre écourté ne put être entendu. Prétendre ôter la queue eût été temps perdu. La mode en fut continuée. Fin de la fable 5. Le renard ayant la queue coupée. Cet enregistrement fait partie du domaine public.